Bia kä mal kä Nuer Online TV, nɛr malä kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr ɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban ruac kɛ riɛk dan ɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Akobo. Jɛn dan bi kɔn liŋ gua̱a̱th mi ca lat ni ɣöö ca nɛr ɣöö ca kɛ näk thi̱n, kä ca gaat cop kɛ diɔ̱k, ca kɛ mac kiɛ ca kɛ kual thi̱n. Nɛy ti la criminal kiɛ nɛy ti ji̱ jiäkni, banɛ kulɛ ruac thi̱n ɛn ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, ŋot ɛ kɛn kɔn wä nhiam di jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lär ti̱ti̱ dee kɛn mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan ɛn pay kɛ la̱t rɛc. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ ruac ɛn bɛ nyuak ɛ jɛ kɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ tuɔɔk kä jɛ. Ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ni tin kɔn tin la ji̱ wec kiɛ ni kɔn la kua̱r tin te rɛy wec kä Akobo County, kä Jonglei State. Ɛnɔ. Rɛy duël wal ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö nɛnɛ. Ca lat ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk lo ci jäpɛ cɛ naath cɛ kä mak. Lo jäpɛ kiɛ Murleni jiɛn kɛn rɛy wecdiɛn kä Greater Pibor Administrative Area kiɛ GPAA. Ɛnɔ. Kɛn wa cikɛ ben kɛ dup rɛy, cikɛ ben kɛ dup rɛw, kɛn ri kɔn tin la Murleni. Ci Puɔ̱k Nyaŋ Tut Jiɛk, ram dan la commissioner duŋ Akobo County, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat ɛn ɣöö mi ci tuɔɔk kɛ jiɛc lat. Jɛn tuɔɔk kɛ cäŋ däär, jɛn gua̱a̱th dan tuɔɔk kɛ jɛ. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ, jɛn ni ti ŋuɛ̈tni ti te rɛy ɣɔɔ kiɛ tëëkɛ ŋuɛ̈tni ti te rɛy ɣɔɔ kɛn ŋuɛ̈tni ti tɔ̱ gaŋ kɛn ɣɔ̱k cɛ kɛ ta̱a̱ dan la ɣɔ̱k la ka yi̱n kɛ. Ɛnɔ. Kä Di̱i̱t Rɔr Payam kä Akobo West. Kɛn ca kɛ nyuuri kä ɛn ɛ tin kɔn ti la Japani kiɛ Murleni. Mi ci kɛn kɛ nyuuri kä mɔ ni tɔ̱ wa cikɛ rɔ̱diɛn tɔ̱w, ɛnɔ mɛn bi gaat i̱ tin kɔn kiɛ ŋuɛ̈tni tin kɔn tin gaŋ kɔk bindiɛn, wa cu kɛn nɛy rɛw wä tɔ̱ cu kɛn kɛ cu näk ni rɛy ɣɔk. La cikɛ ŋuɛ̈tni Nuɛɛri da̱ŋ rɛw, ci kɛn kɛ näk kɛn i̱ tin kɔn ti la Murleni. Ɛnɔ. Cu kɛn nɔk, cu kɛn kɛ naŋ. Ɛnɔ. Ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ. Kɛ nɔk ti kɔn i̱ kɛn kual wa cua kɛ wä jek kɛ nɔk ti tɔni lo ca kɛ wä luɔ̱c jɔk, ca wä luɔ̱c jɔk kɛ, ci commissioner Tut Jiɛk cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat. Cɛ lat ni ɣöö ci ŋuɛ̈tni rik kɔɔriɛn, kä cua ɣɔk tɔ̱ cua kɛ wä ka̱n gua̱a̱th dan ci kɛ nɔk ci kɛ naŋ kɛ, ci kɛn kɛ naŋ kɛ ci ŋuɛ̈tni cikɛ riŋ. Ŋiɛn ni ŋuɛ̈tni tin kɔn tin te rɛy wec kä Akobo la ŋuɛ̈tni Nuɛɛri. Wi̱cdiɛn la tëë cuŋ kɛ lo̱ŋ ni ciaŋ mi tëë kɛ riɛk mi ci tuɔɔk la kɛn mal a ŋɔc thi̱n. Bi kɛn ni tin kɔn tin ca mi jiäk mi ca lat, bi kɛn mal ŋɔc kɔɔriɛn kɛ pɛ̈th. Ɛnɔ, ca lat ni ɣöö ci kɛn ɣɔk tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ luɔ̱c jɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔ, kɛ gua̱a̱th diɛn, gua̱a̱th dan ɛn wa gaat wa kɛ naŋ thi̱n. Ɛnɔ, kiɛ gua̱a̱th wa gaat cop kɛ diɔ̱k wa kɛ naŋ thi̱n, wa wä kɛn kɛ naŋ kä Wuror. Kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ni ala Murleni, wä kɛn gaat wä kɛn kɛ naŋ kä Wuror. Kɛn buɔ̱n duŋ Murleni nɔmɔni kiɛ Japɛ. Kɛn Japɛ ni jiäk tɔ̱tɔ̱ni, ci kɛn gaat ci kɛn kɛ wä naŋ kä Wuror gaat da̱ŋ diɔ̱k. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn, commissioner duŋ Akobo Tut Jiɛk. Nɔ. Ci puɔ̱nydɛ Tut Jiɛk cɛ lat ɣöö nɔmɔ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ, cɛ ŋa̱t cɛ condemn ni ri kɔn la Japɛ ti la bikɛ naath bi kɛn kɛ bi naŋ. Ɛnɔ. Ɛ jɛn ni Akobo kɛnɛ Murleni, rɛy wecin wi̱ni, la kɛn mal a bikɛ mal bi kɛn lat kä Akobo. Bi kɛn lat ɛn ɣöö ba ta̱a̱ kuël kɔk kɛ nak kɛ na Japɛ, ba jɛ päl. Walɛ kɛn na nhɔk kɛn Murle kɛ kɔrɛ bi riɛk mi bɛ wä tuɔɔk. Ɛnɔ. Ɛn tämɛ kɛn Murleni kual kɛn gaat tiɛɛni, kä naŋ kɛn mɛn bä. Ɛnɔ, kä naŋ kɛn kuak ti kɔn tin tekɛ na mi cikɛ kuak ci kɛn kɛ jek, tɔ̱tɔ̱ ci kɛn ka päl cɛ wä mɛn lɛt kɛn ɛ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ, a jɛn i̱ cɛ jɛ lo̱k ɛn ɛmɔ. Ɛnɔ. Ɛ nyɔk ramdan ɛn te rɛy wec kä Greater Pibor Administrative Area, ramdan la lɛr ya lat kä GPAA, ramdan ɛn la ruac kɛ kui̱ riŋ tin tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni mi kä Murleni. Ɛnɔ. Ɛ jɛn ni kɛnɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k ti ca naŋ kiɛ tëë ni da̱ŋ rɛw ti ca näk. Ɛnɔ, ɛ jɛn ni kui̱nɛ yɛ kɛn ruac mɔ kɛn cop kɛnɛ yɛ kɛn itin kɔn ti la kua̱r Murleni. Kɛn nɔmɔ bä guic kɛ jɛn wä kac kɛ kɛn ŋi̱c kɛn mɔ naan lɛr rɔɔdɛ. Kɛn ɛ kiɛn tëë rɛ diac jiɛn bi kɛn naath bi kɛn kɛ bi näk ni rol Nuɛri, kä bikɛ lo̱c jɔk kä bi kumdiɛn bi kɛn ɛ kui̱c. Ɛnɔ. Nɛmɛ ɛ mi ci rɔɔdɛ lat ca jɛ ruac ca jɛ lat inɔnɔ. Ɛn kuäär dan ɛn ruac ɛn wi̱cdɛ mi cualɛ Jacob Wɛr Cuk Juɔk, jɛ ram kɛl dan la lɛr la ka lat kä Murleni. Ɛnɔ. Jɛn i̱ kui̱ny nɛ mɛ dan ci rɔ lat kä Akobo County, you know. Jɛn i̱ ɛn community da kä GPAA thin rɛy malkä. Thil mi la riɛk kɛ ni tin kɔn i̱ thiek ni kɛ kɛ. Ɛnɔ. Ɛ jɛn thil mi ci nɛ liŋ cäŋ kɛl mi naan ci tuɔɔk rɛy wec kä Akobo. Ci ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn. Ɛ jɛn ɣöö tëë gaat ti ca naŋ kä Akobo kiɛ tëë kɛ ɣɔk ti ca naŋ ɛ ni tin kɔn ti la Murleni ɛ jɛn i̱ cɛn thil mi ca ŋa̱ny jɛ thi̱n kɛn ɛ liŋ kɔn wun ɛ gɔaa ti nɛ rɛy mal kä gua̱a̱r ti kɛ thi̱n. Mɛn tuɔɔk jɛn ɛ kä Nuɛri. Nuɛri nɛmɛ ɛ mi te thi̱n cäŋ la Nuɛri mi cikɛ rin mi mat ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn bikɛ rin gaŋ kɛ jɛ. Bikɛ thuk kɔn tɛmɛ gaat tiɛn ni gat mi ca naŋ gat ɛ mi di̱i̱t. La ŋuɛɛr ram mi di̱i̱t kɛ ɣöö dɛr wä kɛ gat mi tɔt. La Nuɛri go̱r kɛn mat, go̱r kɛn ɣöö dee kɛn nɛy ti kɔn ŋuɛnɛ dee lɛl lo̱ kɛ nɛy ti rial rot in kɛ lo̱ gaŋ kɛn na. Dee kɛ tekɛ buɔ̱ni jɔk wec guäth tin kɔn tin te rɛy ruɔ̱mni. Ba kä moc kɛ bun namni kiɛ guäth te tekɛ thi̱n. Bikɛ ka̱p kɛ yio̱w kɛ ɣöö bi kɛn Nuɛri bi kɛn kɛ gaŋ. Kɛ nɛy ti la jäli kɛn ɛ lo̱ kɛ ŋi̱i̱c kɛn ɣöö Nuɛri ci ri̱w na ci na lɛ tämɛ ci nɛy diaal cikɛ te rɛk kiɛ ci na lɛ diɛɛr kɛ thua̱ŋ ami. Ban mi la lɛl kɛ nɛy ti ci rɛk ci kɛn ŋa̱c kiɛ ci na ci ca truk ca jɛ jek. Liɛ run jakɔ bia ti kɛ dee ni kun ti gaŋ kɛ yɛ ce̱tkɛ White Army duŋ Nuɛri gaŋ ɛ Nuɛri duŋni ɣöö tämɛ. Kä White Army thil yio̱w ti kɛp kɛn kɛ thil duɔ̱ɔ̱r cäŋ kɛl. Duŋni ɣöö mi gaŋ kɛ Nuɛr dee yi̱k tekɛ buɔ̱n te dee raan dee yio̱w ka ji̱kɛ koc ɛn ta̱a̱ dan lɛt kɛ wi̱c muɔ̱n. Mi go̱ri ni ɣöö bia biɛn tekɛ biɛn nɛy ti gɔw ti thilɛ mi bi jiäŋ bi tuɔɔk kä yɛ bia yi̱k tekɛ mat kam ni kun. Nuɛr dee kɛn mat dee kɛn rialikä dee kɛ riɛn mat. Cikɛ rɛy wec kä Akobo gua̱n thi̱n kɔn ti la rikɛ bekɛ jɛ cikɛ jäpɛ. Kiɛ Murle cɛ jɛn Akobo ben kɛ Eastern Jikäny cɛ jɛ dee kɛɛliw kɛ ɣöö la mal a bi buɔk bɛ kual kä näk ɛna. Duŋni mi te Nuäär te kɛn kɛ mat ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci riɛn jakɔ bi dee kɛ tekɛ dee nikiɛn kiɛ ŋuɛ̈ni a rialikä te bi na gaŋ. Nɔmɔ cɛ dee jiɛk dee ram mi gɔaa mi dee future problem dee jɛ gaŋ. Kɛn criminal ti la na dhui̱ nak ɛmɔ kɛ naŋ kɛ gaat rɛy wecin wi̱ni kä Akobo a dee kɛ thuɔk. Duŋni mi kɛn Nuäär riɛn kɔn mat ɛ gɔaa a bi kɛn cuɔ̱ŋ gua̱a̱th kɛl ɛn ɣöö nɛmɛ ba jɛ thuk di puɔ̱ny nath. Thilɛ duɔ̱ɔ̱m bi mal bɛ ben kɛ jɛ. Kɛn Nuäärä go̱r kɛn ɣöö dee kɛ mat kɛ ɣöö ni run. Ɛnɔ, Murle in ce̱tkɛ Bɛr, ɛnɔ, jɛn ta̱a̱dan tekɛ kɛ. Kulɛ ŋuɛ̈ni kɛn ɛmɛ kä Bɛr, kɛ ɣöö Murle in la kɛn ɛ bikɛ ɛm kɛl, ci kɛn tɛɛr imun, ben kɛn kɛ ɣöö bi kɛn ɣɔ̱k kɛn ɛ gaat, kɛ ɣöö kɛn ci kɛn dap. Ɛnɔ, but ɛn ɣöö banɛ ran kulɛ gaŋ, go̱rɛ den bi na nyuur gua̱a̱k kɛl, ba ruac mi thuɔ̱k ba jɛ kui̱n piny. Kɛ ɣöö bi naath ɛ li̱w ni ciaŋ kä thil ram mi kɛpɛ cuɔ̱ŋ, Nuäärä dee kɛn mat ɛmɔ dee kɛn ɛ go̱r. Riɛk ɛmɛ ɛ jɛ riɛk dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Akobo, ca nɛy ti cop kɛ rɛw ca kɛ näk thi̱n ŋuɛ̈ni Nuääri, ɛ Murle kɛnɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k ti ca pec, ɛ Murleni kiɛ Japɛ. Carɛ ɛ gɔaa Nuääri, go̱rɛ mat, mi biar mat kɛ jɛ, mi biar dun gaŋ kɛ jɛ. Ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk ji̱ kɛ lɛr rɔ̱diɛn, bye bye.